Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Floyd Mayweather Jr. cu edad di 38 aña ta e target perfecto pa Manny Pacquiao. Segun trainer Freddie Roach, Mayweather su pianan a bira pisa, el a bira poco slow. Si ta 5 aña pasa, Pacquiao no tabata tin chance. Pero dia 2 di mei, Mayweather no por core, e no por sconde, tin cu para bringa, locual e no por haci bon. Ey Pacman lo duna su prome derota. Roach ta hopi optimista cu Pacquiao lo sali victorioso. E campeonato di futbol categoria B, esta Youth Squad di futbol, a continua riba tereno di Ayara. E hobennan di RCA cu ta invicto den campeonato a logra victoria di 11-1 riba RCS y asina ta keda na prome lugar. Nos ta den parti final di campeonato, muchanan onder 4 aña, ta bayendo bon, nada di keha. Ya, semper dificultad cu muchanan, nan ta den un periodo cu nan ta cambia di basis bay avansa. Pero voor de rest nan ta acudi bon na training, ya, CP nan y dianan di school bo mester hou rekening cu nan. Mayornan tambe ta coopera, mi ta kere cu e aña aki nos por bisa cu riba grote lijn nos ta nos ta nos ta ser un bon nos ta bayendo un bon aña. Tin cierto exigencia pero ta muchanan ta. Si, bo ta exigi di nan, pero kòrda bo mester keda keda semper kòrda ku ta mucha nan ta. I mi ta kere mas bien tambe ku koperashon semper ku mayornan ta bin i mi ta kere e muchanan tambe ta komprende ku ya si nos traha i sin koperashon di mayornan, sin koperashon di muchanan bo no ta bai dilanti. I asina nos a traha i mi ta kere e aña aki bestuur ku Dito na kabes a aserká nos tambe pa bai un torneo na Miami. Wal nos nos ta nos ta tum'el i mi ta kere den juli nei nos ta nos ta bayendo ku e e team di Lefida B aki. E trahando duro riba dje kaba? Si, nos ta trahando riba dje, nos a kambia trainnan, nos a pone un train par di train djadumingu tambe ku ta bin bon bishita tambe pa nos. Tambe ya mi sa otro rekening ku nan ta hunga na un horario di dies ora di mainta, ke mende outomaticamente nos tambe ta bai pone nos par di trainnan dies ora di mainta. Loke mi por bisa ku tur e muchanan, mayoria di e grupo di e 100%, 90% ta bai. Esei ta un pluspunt pa nos. Ya, hier en daar nos ta bai buska un refuerso, un òf dos òf tres hugadó di otro teamnan. I pero mi ta kere ku mirando ku nan i otro añanan e grupo aki ta bira e grupo di menor. Ke men hopi nan ta bayendo mayor menor tambe ku menor menor tambe y asina ta groei nan ta keda bay dilanti y y ta keda pa futuro nan ta den hoofdklas. E ta bon ke e e e mesun team ta keda hunto no? Pero ta keda un bon ekipo kaba no? Si mi ta kere si mi ta kere mes bien tambe esunnan di abou tambe ta bien ariba e team ta keda hopi nan ta keda grow up bay bay dilanti y mi ta kere mi ta kere den den otro categoria tambe tin bon entrenador. Di di RCA si RCA semper a sali bon den dje ku mi ta kere ku nan por sigui avansá e muchanan i mi ta kere pa futuro mi ta kere RCA por konta ku un bon un team ku por sigui retené mas título òf buska mas título pa RCA. Esei ta eigentlik ta nos trabou den di fida yori. Televidente, dal bo glas di awa, sinta trankil, pero no perde di dos sekshon di deporte. Paso kos ta hot. Ronnie?